nie będziesz miał udziału ze mną. Panie, nie tylko boki, ale ręce i głowę. Wykąpany potrzebuje tylko sobie nogi umyć, bo cały jest czysty. I wy też jesteście czyści, ale nie wszyscy. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Nazywacie mnie nauczycielem i panem. I dobrze mówicie, bo nimi jestem. Więc jeśli ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, jak wyście powinni czynić, tak jak i ja wam uczyniłem. Gorąco pragnąłem spożyć Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Ale powiadam wam, już jej spożywać nie będę, aż się spełni w Królestwie Bożym. Wierzcie i jedzcie. To jest ciało moje. Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Zaprawdę, powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. To ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy.
Zaprawdę powiadam ci, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się nie wyprzesz. Panie, choćby mi przyszło zginąć z tobą, ja się nigdy ciebie nie wyprę.